Ezi ziinyembezi zovuyo zikaLinda Smayile nongumntwana kaNontombi Gwavu. USmayile uthi zangayicingi into yokuba ingatshintsha imeko yakowabo nanjengoko umama wakhe okhubazekileyo ebehlala kwityotyombe elivuzayo iminyaka engaphaya kwe-10. Ndiziva ndihappy nezinyembezi ezo zakhala, ndiziva kamnandi ngoba umama ebebusisi ehleli kabuhlungu sithutha amanzi yonke loo nto. Ndiyabulela kakhulu, ndiyabulela nakukomiti zethu nakuni kakhulu. Emva kokuba sisasaze le ngxaki, isebe lokuhlaliswa koluntu liye laqalisa ukwakhela Lomama abantwana abane indlu. Lo wasetyhini uneminyaka engamashumi ananye uthi sengxamele ukuhlala kwindlu yakhe. Kuthe ginxa ingathi kwinto esukileyo apha esifubeni. Ndibulela nina, ndibulele nalo tata wakaDuba. Xa kunethayo bendingalali, bendikhongozela amanzi ngamabhakethi ndilahle phandle. Oko kusesilahla amanzi phandle. Sezagqitywa ngaske sendiphakathi, ndizibone sendiphaa phakathi, ndike ndiyeke ubukela imvula kum, ndiyibukele phaa ngaphandle. Bendiqonda ndoyika ndineentloni ngabantu uhlala endaweni enjena ngoba noba kungena umntu emnyango kuxhifilile kukho amanzi apha phantsi. Ojongene nabantu abakhubazekileyo kule lali uBenny Masamanzi uthi le ndlu iza kubuyisa isidima sikaGwavu. Ingakumbi xa usazana nenkubazeko njengoba nam ndinenkubazeko yamehlo, ibangela into yoba isidima sethu sehle kakhulu and nezinto ezenzeka ekuhlaleni siye singaxutywa thina kuba kuthiwa sikhubazekile nakwimpangelo, kanti umele nathi siphangele njengabantu abakhubazekileyo. Kulindeleke ukuba uGwavu angene kwindlu yakhe entsha ingaphelanga le nyanga. Kwiindaba ze-MPK ndingulumka Bekindawo, ndiseMonti.